Hello guys, selamat kembali lagi ke channel saya Puding Tarap. Bersama saya Jack di sini. Hari ini saya ada satu topik. Pasal apa guys? Pasal Viviona Part 2. YB, kuasamu di tangan rakyat. Bila kaya raya, kau lupa rakyatmu. Itu luahan Abang Viviona McVin Mosibin kepada pihak yang mempersoalkan video tular adiknya memanjat pokok untuk mendapatkan akses internet di Pitas. Saya ingat guys, ini case sudah selesai. Rupa-rupanya belum lagi selesai guys. Belum lagi selesai. Kalau kamu sudah tengok video saya yang sebelum dia ini, saya sudah buat Viviona Part 1 yang dimana itu YB, itu Monterey, dia kecam si Viviona itu 1 kali. Ini 2 kali. Orang lain lagi guys. Menyombor pula. Orang lain lagi guys. Siapa orangnya? Ini MP dari mana? Dari Sabah sendiri guys. Siapa dia guys? Dialah yang dipanggil MP Kudat. Nama dia Datuk Abdul Rahim Bakri. Datuk Rahim Bakri selaku MP Kudat, seakan-akan ataupun seolah-olah dialah puncanya semua ini guys. Dialah puncanya. Kenapa dia puncak? Sebab itu menteri itu hari dia bilang dia dapat info dari inilah MP ini MP ini nama muka dia. Ini muka dia guys. Sedikit lah. Jadi guys, jangan buang masa. Apa yang sebenarnya terjadi lagi di part kedua ini, part nomor 2 ini? Yang pertama, Viviona ini dikecam lagi oleh MP Kudat seakan-akan dia kena sokong. Bukan. MP Kudat ini dia juga turut mengecam Viviona, di mana dia menyatakan satu statement beliau di mana Viviona ini sudah lama tidak tinggal di kampung Sapatalang, yang mana info ini dia dapat daripada ketua kampung sendiri. Ketua kampung itu sendiri, ketua kampung Sapatalang bilang keluarga Viviona ini sudah lama tidak tinggal di kampung itu. Lama sudah. Diorang konon ini parents si Viviona dan si Viviona sendiri family dia tinggal di bandar, di pekan mana? Di pekan Pitas. Saya sendiri belum pernah pergi Pitas guys. Dalam lohannya itu, McVin berkata mereka sekeluarga memang berasal dari kampung Sapatalang tetapi terpaksa pindah berhampiran pekan Pitas untuk mencari kehidupan yang lebih baik, termasuk dekat dengan sekolah. Selain itu juga guys, untuk menyokong statement yang ini siapa nama dia, Abdul Rahim Bakri buat, dia juga mendapat sokongan, bukan sokongan direct lah, tapi sokongan macam ada tapis sedikit lah daripada pencara Dekan lagi 2 Ciguh lagi barangkali lecturer yang di mana, yang berada di mana, yang mengajar di apa, yang bertugas di UMS. Katanya pensyarah itu mengatakan bahwa pada tarik tersebut tidak mempunyai apa, exam. Tidak exam online dia bilang. Adapun belajar biasa-biasa, kelas biasa sejak dia bilang. Tapi kenapa itu jadwal boleh wujud guys? Kenapa itu jadwal boleh wujud kalau itu exam tiada? Itu menjadi persoalannya yang pertama. Tambah beliau lagi guys, bagi pelajar yang tidak mempunyai sumber-sumber internet yang laju di tempat tinggal mereka, di kampung mereka sendiri, mereka sebagai pelajar ini boleh memohon untuk tinggal di hostel milik UMS. Tetapi Viviona tidak berbuat sedemikian, katanya lah. Kenapa kalau kau tidak mau tinggal di sini asrama?
Kamu juga panjat pokok. Katanya begitu, lebih kurang lah. Ditambah lagi guys, ditambah sampai abang si Bibiona sendiri telah memuat naik satu status yang panjang begini. Jadi apa dia bilang? Kita coba scroll sedikit lah dia punya status. Susah juga kan kalau jiran sendiri fitnah segala macam. Hai semua, saya McVin Mosibin. Abang kepada capat betul. Video yang adik saya buat tuh hanya untuk mengkonklusi. Saya kasih tahu ke YB, mama saya mengandung sampai. Katanya abang dia nih, si McVin ini, dia mengatakan bahwa internet di kampung ini sama di Bandar Pitas ini sama saja guys, dia bilang. Saya tidak tahu lah, sebab saya tidak pernah pergi Pitas kan, saya bilang tadi. Tapi dia bilang sama saja. Itu sajalah dia cakap, sama saja. Apa yang itu ketua kampung bilang betul. Yang mereka memang tidak tinggal di kampung itu sudah. Sebab si McVin sendiri cakap dalam dia punya, bukan cakap, dia tulis di status dia itu, di mana bapaknya telah dihalau dari kampung Sapatalang sejak sekian lama. Tidak tahu, bolehkah halau-halau orang dari kampung? Bolehkah? Kalau kampung kamu boleh kena halau kah? Boleh, kalau ada buat salah. Saya tidak tahu lah ada salah apa. Itu saja yang abang Dene tulis. Dihalau. Dialah yang halau bapak saya. Kami sekeluarga telah berpindah di Pitas, Pakan. Gara-gara dia bilang. Jadi di sini guys, apa sebenarnya motif pihak kerajaan ini sebenarnya mengecam seorang pelajar yang kecil, yang muda lagi? Kenapa diorang kecam guys? Kenapa isu ini boleh terjadi guys? Mengikut saya punya pendapat pribadi ataupun teori yang saya boleh buat melalui ini case, ini isu, saya mau cakap di sini. Ini semuanya disebabkan oleh propaganda politik. Di Sabah sekarang ini dekat sudah mau mengundi. Kenapa tiba-tiba banyak betul ini isu-isu nih begini? Banyak betul. Saya tidak tahu orang-orang politik ini berpikir macam mana. Tapi kamu jangan lupa guys, menteri ini government, MP itu government. Dorang ada ini guys, ini apa ini? Korea, bukan Korea. Inilah duit. Dorang ada duit. Dorang boleh buat apa yang dorang mau. Dorang berada di pihak kerajaan. Bahaya guys, memang bahaya kalau kita cari pasal sama menteri. Bahaya. Sudah itu menteri yang pakai spek itu, dia sudah malu guys. Takkan dia mau malu sama seorang pelajar guys. Jadi dia akan membuat satu, ini teori saya, ini teori yang saya dapat guys, yang saya buat, yang muncul di kepala saya. Dia sebagai menteri, dia tidak akan kalah sama seorang pelajar guys. Jadi dia akan sedaya upaya untuk mengembalikan reputasi, bukan. Dia akan mengembalikan dia punya marwah, dia punya label sebagai menteri besar. Tapi dia timbalan, tapi dia menteri, masih menteri. Itu yang mahal dia guys. Walaupun sikap dia begitu, sikap dia begini, tapi dia still tetap seorang menteri. Bukan YouTuber, bukan cigu, bukan dokter, bukan profesor, bukan saintis, bukan askar, bukan bomba, tetapi menteri guys. Jadi teori ini, teori yang saya pikir ini, dia boleh menjadi satu konspirasi guys. Tetapi saya tidak mau cakap dulu guys, sebab saya yakin ada part 3 dia nih guys. Part 3 yang lebih dahsyat,
lebih dramatik, lebih ganas, dan macam-macam lagi guys. Itu saya boleh jangka akan berlaku. Dan saya yakin part 3 akan keluar guys. Percayalah. Jadi kesimpulan yang saya boleh buat sekarang, tuh case nomor 2 ini, menteri yang pakai spek itu pun dia bilang dia mau pergi Sabah, dia mau pergi Yumes, dia mau tanya itu pencerah, tuh Dekon, betulkah tidak? Secara face to face. Selepas itu dia akan pergi berjumpa sama si Bibiona. Tidak tahulah si Bibiona mau jumpa dia akan tidak. Tetapi itu menteri cakap dia mau pergi jumpa si Bibiona. Tapi saya rasa dia tidak akan jumpa guys. Dia akan suruh orang dia. Oke, orang dia di bawahan dia untuk pergi berjumpa sama si Bibiona. Itu yang info yang saya dapat setakat inilah. Oke, jika, kalau Inggris bilang if, jika Bibiona ini menipu, mengatakan bahwa dia menjawab exam dan mengatakan tiada lain di kampung dia itu, katakanlah ini semua benar. Oke, katakanlah ini benar. Dia ada salahkah? Salahkah yang dia buat itu? Salahkah kita panjat pokok di bukit? Di bukit itu ada pokok. Bukit ini ada pokok. Mana ada bukit tidak pokok? Mesti ada satu pokok. Nah, jadi dia naik, dia panjat, dia buat kelambu. Dia bilang dia jawab exam. Kalaulah dia bohong pun, salahkah? Dalam video itu sendiri, tiada dia cakap begini, di sinilah kampung saya, di sini tidak lain, selama sudah tidak lain jadi sarap pihak yang bertanggung jawab ataupun pihak yang berkuasa ataupun telekom apa gini tolonglah buat lain di kampung saya. Tiada guys, tiada ada cakap minta tolong. Tiada. Tetapi government sendiri yang pergi sibuk-sibuk. Betul kah tidak kita lain sini? Tidak lain. Tidak lain. Sendiri pihak government pergi sana lah, pergi tengok, pergi buat ini internet lah, pergi sambung itu 5G kah. Sendiri Bibiona tidak minta. Dia tidak minta apa-apa. Dia tidak minta tolonglah. Isu Viviana Mosibin telah membuka mata rakyat Sabah. Masih banyak pihak khususnya di Malaya yang tidak memahami situasi sebenar dihadapi rakyat negeri ini akibat kemudahan prasarana yang mundur. Kenyataan Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Zahidi Zainul Abidin dan Ahli Parlimen Kudat Datuk Abdul Rahim Bakri berhubung isu Viviana Mosibin menunjukkan kegagalan UMNO dan Bersatu memahami isu utama tentang kemunduran infrastruktur di Sabah selama ini. Jadi kalau dia bohong pun, kalaulah dia tidak salah guys. Tidak salah. Satu lagi, kenapa case YouTuber buat konten boleh sampai di Dewan Parlimen? Tidak topik, sudah kamu mau cakap sana Dewan Parlimen. Bos kamu cerita MU. Silap. Sorry. Minta maaf. Jadi inilah, mau dekat-dekat pengundi memang macam-macam case boleh berlaku. Betul-betul guys, tahun 2020 ini sangat banyak case yang luar biasa terjadi. Yang pertama, PKP. Kenapa kita PKP? Nomor 2, konspirasi politik semakin hangat diperkatakan. Nomor 3, artis banyak buat case. Minta pertolongan, minta ini, minta duit, minta BRIM. BRIM kayak tuh? Bukan, BPN. Artis minta BPN. Banyak duit mau minta lagi kah? Banyak yang terjadi guys. Liverpool menang juara. Artis TikTok semakin bermahar jerlela. Anak artis berciung. Jutawan jual emas. Siapa jutawan jual emas?
Banyak lagi guys. Yang paling trending sekarang ini Mira Pilza. Mira Pilza sudah kawin guys. Tahun 2020 banyak yang terjadi, macam-macam, dan case Bibiuna ini tidak terkecuali. Masuk juga dalam senarai apa yang berlaku yang luar biasa sedikit, ada yang luar biasa banyak di tahun 2020 ini. Tapi apa yang saya nampak, saya ingat ada satu orang cakap satu orang ini, dia bilang 2020 ini kereta terbang. Begini terbang dia. Terbanglah kau. Jadi itu saja perkongsian saya hari ini. Saya harap apa yang saya cakap itu kamu boleh hadam, kamu boleh terima, kamu boleh paham, dan kamu boleh rasa. Kalau kamu mau support saya, kamu boleh tekan butang like di bawah ini. Dan kalau siapa yang mau nonton sampai dari mula sampai habis sekarang, terima kasih banyak-banyak, dan kamu bolehlah tekan butang subscribe kalau kamu suka tengok muka saya yang begini nih. Dan kalau kamu rasa video saya ini sesuai untuk dikongsikan kepada maci-maci, family-family, jiran-jiran, ketua kampung kamu, kawan-kawan TikTok kamu, kawan kepada abang kamu, kawan kepada bapak kamu, kawan kepada kawan, bolehlah tekan itu butang share. Free ya guys, free. Jadi sampai jumpa lagi di video yang akan datang. Kita tunggu part 3 ini case kalau ada lah. Bisa harap, memang bukan saya harap, memang ada. Memang akan ada. Jadi kita tunggu. Dan bukan itu saja guys, kamu tunggu saja video-video yang saya akan keluarkan di channel Puding Tarap ini. Pastikan kamu tekan butang lonceng supaya kamu tidak ketinggalan sekiranya saya mengupload video-video saya yang baru. Oke, itu saja daripada saya guys. Puding Tarap mengundurkan diri hari ini. Puding Tarap, channel yang terbaik. Terbaik di mana? Antara yang terbaik, tapi di mana? Di mana? Di mana? Di sini. Di Sabala guys. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Marisa, janda muda, janda beranak 3, ditinggalkan suami yang kerja